Jones ydw i, dwi'n swyddog gwarchodaeth fferm i awdurdod Parc Cenedlaethol Arfordir Penfro. Mae'n bleser dy fi enwebu Wynmor Owen, yr artist o dydraeth ar gyfer Gwobr Shwmae, awdurdod Parc Cenedlaethol Arfordir Sir Benfro. Mae Wynmor yn ei cyfraniad unigryw i fyd celf a chyfraniad sy'n cyfannu yr ddolen gyswllt na rhwng yn treftadaeth diwylliannol a'n treftadaeth amgylcheddol. Mae Wynmor yn dwyn ysbrydoliaeth o'r byd naturiol o'i gwmpas yn enwedig yr Arfordir ac yn creu celf sy'n ysbrydoli nid yn unig dealltwriaeth ond mwynhad o'r byd naturiol o'n gwmpas ni. Wynmor Owen yw'n enw i. Rwy'n byw yn Trydrath os 40 o blynyddoedd gan am teulu. Rwy'n enedigol o bentre bach arfordirol Ceredigion, sef Llangranog. Roedd fy nheulu i gyd yn forwyr. Roedd yn nhad am dycu ar môr trwy hoes. Ac roedd yn amlwg oedd hwnna'n dod yn mwy amlwg bod hwnna'n fy ngwaed i hefyd. Felly mae'r gwaith carflunio ac arlunio rwy wedi wneud dros y blynyddoedd diwetha yn gefndir, yn magu'r cefndir yna trwyddod. Pan o'n i'n rocyn ifanc yn ysgol gynradd gerllaw Llangranog, roedd y môr yn fy nhenni tuag ato bob siawns y gefais. Wrth i mi ymuno a hen bysgotwr bach gyda'i gwch. Dyna ni'n dechrau mynd rownd i godi'r pots ar cael y cimwch, a wedyn pysgota'r macrell ac yn y blaen a sgadan. So oedd hwn yn dod yn ffordd o ddysgu i fi. Roedd ni'n dechrau gweld lliwiau'r môr, bywyd natur o'n cwmpas, enwau hyfryd ar pentiroedd, enwau traethau ac yn y blaen, megis Ynys Lochtin, Trwyn Croi, Traeth y Gartlwyd, Carreg Dôl y Bran, Carreg y Tŷ. Roedd yna yn rhan o mywyd i bob dydd. Felly wyn ni'n gweld yr holl beth yn dod o'n mewn i. Ac yna dechreuais sylwi fwy ar y natur to a sylwi ar adar megis y sar coch. Y pibydd gwych ei liw a'i pibio yn grif rownd y creigiau. A roedd yna wedi wneud argraff yn mawr arna i hefyd. Felly oedd hanes fy nhad am dycu am y llongiau hwylio. Roedd hyn yn dod eto yn fwy cryf ac yn mynd mewn i'n meddwl ac yn rhan o'n cyfansoddiad. Nes ymlaen, wyn i'n bysgota am sgadan gyda rhwydi tu fas yn Ynys Lochtin ac yna felly ddydd o'n i'n gweld rhwyg mawr yn y rhwyd a'r morlo mawr wedi wmla trwyddo fe'n ystod y nos. Oedd gystal hawl y fe i gael sgadan a oedd gyda ni. Dyma ni yn magu hyder i ddechrau arlunio beth oedd yn cwmpas. A efallai oedd fi yn byw nawr yn trefdraeth ac yn arsylwi mwy ar y llyfs, y morloed eto a'r sar coch. Oedd y sar coch o'n cwmpas lawr yr Abernyfer sydd gerllawn i fan hyn. Ac unwaith eto ni'n cael yn swyno'n fawr gyda'i ffordd oedd y pibydd yma yn mynd o beth i'r aber bob dydd a dyma fi'n arlunio fwy ohono. Ond ymhellach mlaen, mi ddechreuais fynd gyda'n telesgop am llyfr arlunio draw i Ceibwr ac yna edrych yn groes ar clogwyni a dod yn ffrindiau mawr gyda'r llys oedd ar y creigiau draw a trwy'r telesgop o'n i'n wedi arlunio fe am amser hir heb amharu ar ei
bywyd nwy. Mae'r creigiau a'r arfordir yma yn bwerus ac yn rhai sydd yn teimlad mawr dy fi amdanynt ac am yr unwaith eto sydd yn gobeithio ddim yn mynd i fynd yn golledig tra bod ni ar y byd matapîn, ond mae'n bwysig ofnadw i ni gydweithio i gadw'r cwbl yma i fynd. Roedd wedyn yn sylwi ar, moyn sylwi fwy ar y gwymon lawr ar gwaelod y môr, meddwl yr un pryd am yr morloed, a'r llys ar ei fyny ar wyneb y dŵr. Roedd y rhythmau yma yn dod yn fwy cyffredin i'm gwaith. Rwy'n hoff iawn o edrych ar hedfan yr aderyn drycyn Manaw yn gysylltiedig a eto y gwaelod y dŵr a'r cwbl yma yn ymlaen yn fynychymig. Wrth i mi droedio'r llethrau arfordirol a ymylon Carningli a Garn Ffoi gerllaw, roedden nhw'n dechrau sylwi fwy ar y postyn ffens deri. Ac ymen dim amser when i wedi dod yn ffrindiau mawr. Roedden nhw'n hoff o'r gran a'r staple oedd mwy na thebyg wedi cael ei creu gan gofaint lleol yr amser hynny, ac yn hen amser, fwy o amser dys yn gesfynwylo ar rhai o'r rhain i ddechrau wneud rhywbeth ohonynt. Ac wrth i mi ar sylwi a cael beth deilog ganddynt, dyma meddwl yn gweithio ar adar yn hedfan. Mae'r holl broses yn cael ei wneud ar bench fach iawn i weid y gwir, a rhai tŵls llaw yn unig. Rwy'n hoffi gweithio'n gyda y modd yna, ac dyna dechrau ar y byd yr adar ar bren i fi. Dyma un darn o dderi hen iawn sydd wedi bod yn y gwynt, y glaw, pob math o dywydd ers blynyddoedd maith. Mae erbyn hyn mwy na thebyg yn mwy fel carreg na darn o bren, ond gyda'n cysylltiad agos ni gyda'r Ynys Ewin ys lawr yr hewl yma sy'n Benfro, o'n i'n am rhoi croes non yn syml ar y darn ma o bren. Dyma ni, enwau'r arfordir, lle ges i brofiad 70 o blynyddoedd nôl o bod y trysor yma gyda ni ar ein arfordir a pob man arall. Boed hefyd yn Patagonia neu'r arfordir ni, mae'r trysor yma at ei gadw. Dyma ni, llong hwylio bach i gofio am fynydgu am yn gi, lle dechreuodd y cyfan bant jyst nawr. Mae Wynmor yn defnyddio arddulliau a thechnegau sylfaenol a chreiddiol i'r ddynoliaeth i gyfleu i angerdd at fyd natur. Ac mae hwn yn ysbrydoli. Mae arddangosfa o waith Wynmor wedi bod dan i maen y ganolfan yn hydrath, a dwi wedi gweld yr effaith emosiynol mae waith yn cael ar ymwelwyr a bobl lleol fel ei gilydd. Mae'n bleser y fi enwebu Wynmor ar gyfer Gwobr Shwmae.